Tabay ha? Anong lugar? Walo sana? Ko man ining ko na programa na nagsuro pay. Walo sana? Porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así. Gumong panira ni Haciendero Jason Gomez Puyo. Sí. Inun-un sa nadaa na may talong na may tili-tili. Ecstasy. Agad ba? Sobrahon na po yan na 50. Sí. Sabi ni Jason. Iyo sa naman ang gaya ko, Jason. Tabi, sir. Buda kita man sa nang duwang nagdadangugan ba? Sir Jason, maray na aga tabi. Igwa nang saro. Aber daw. Igari, taka dipisil kita. Ano, bako kitang araw kayo ba programang dahil nagkakabara sa kadakulan? Ano? Tabi Sa Imaldod, maray na aga, mga taga Imalnod. 2154, ako ang mauna papapiyo. 8057, good morning. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, bang, que tumbang, que Ala, nakatulo na kita. bang, que pin. Chiquitan, Ay, 5 pa. que tumbang, que tepe, tepe, Supang 8, 50 sa na Sir Jason. tan, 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 que tumbang, bang, que tumbang, que tepe, tepe, tan, bang, bang, que O si Sir Benji na Heli. Exta, 5 na. ecstasy, extano. O si 3370 Santo Domingo Albay. Morning. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, bang, que tumbang, que tepe, tepe, tan, bang, bang, que tumbang, que pin. May taga Ginubatan. Tan, tan, que tumbang, bang, Sabi kan sarong text digdi 7115. Okay na po ang 50 basta bako drawing. sila ko no. May nanggana. Porque es O talo minapwas kita sa 8. Siyam man yun. Ay salamat sa Diyos. me así. O gana ining si kunyan. Ano ang 0963? Ano tabi na network yan? Tamaluya kita dyan sa mga network na yan ha. Gana ining si 485 ang last 3 digits. Last 3 digits tabi. Surat ko ini. Tatibad malingo. Pag commercial, mautang kita ng load dyan sa baba. Imog mahong kita. Nakasyam kita ngunyan na textero. Isurat ko daw ini. 09. Ano ang 0963? 711. Yan, saro 2 tulo 4 5 anong 7 8 9 10 11. Si Sir na mercenaryong Ligaspi, Engineer Mer. Maray na aga, Engineer Mer. Maray na aga, sir. Opo. Okay na yan na 50. Basta tinauhan kaysa sa dagdagan kaya maluwas yan. Insertion na yan. Alok. Buah. Tama madagan. Sir Jason Gomez Puyo. Okay na nga iyan na 50. Basta iyon sa tunay na budget. Takon dagdagan nga ya, ang apod kaan, insertion. Ay, nakotabi ano. Sige, Sir Mer, marhay na aga tabi sa imo. You made my day. Ano? Yan, si 862 from Pag-asa, Legazpi City, maray na aga tabi, mga taga Pag-asa. Iniman si 2535 Bicol Express sana. Budas si bubog na pritos boss. Ayos na ini pang mauran. Masiramon yan tabi. Basta ang gana tangon yan, ining si 485 Yan.
Si 21541 tabi, nito. Ay nako, taga ba nito sunainot. Pero igbang nangga na tabi, ining si 485, aber daw, pag dahil nagsimbag na 96 string ini, kung anon sa iyang network, i-forfeit kan sa imong kapangganahan. Ano tabi? 0963 ini kon kuan i-forfeitan sa imong kapangganahan. Ay TNT. Yan. Talk and text. Gustong sabihon, ano yan talk and text? Smart. Sige tabi. Sige ha. TM databi. Salamat. Unsi na ining nagkonta. Kunyan, si sabi ni Sir Benji Naheli. Talk and text databi yan. Di iyo tabi ha. May tagapag-asa, tapos ining ang sira Bicol Express, malang siram. Yan. Ito pa. Yan. From Ginubatan, 8596. Digwamang taga Ginubatan, 680. 7115. And then, Santo Domingo. Imalnod, Marinaaga, 7591. Imalnod. Okay, tabi. Gunmuan. 5562. I love you, Papa Ping. Si Saining 5562 ini. Ay, 5462. Ano po ang pagkaiba ng insertion versus confidential funds in corruption? Igwa sindanin na to answer your question directly and indirectly, Your Honor, please. Ining si 5462. To answer your question directly and indirectly, tabi, kung anong pagkakaiba ng insertion versus confidential funds in corruption. Your Honor, please, to answer it directly and indirectly. Anapod ka ang tabi, ano? They have one thing in common. Ano? Dilensya. Ano John? Dilensya. Yan. That's one thing in common, tabi. Dilensya. Uy, taganoy ba siya? Uy, ugun mo an. Nagdadalan bila di si GB app. Yugun mo an. Salamat tabi ini nasa Nueva Ecija siya. Nueva Ecija. 24770. Oh, good morning tabi isa mo. Oh, sabi naman ni 6295, para malikayan ang korupsyon, dapat gabos na opisina maging privado man o sa gobyerno, kagan ki thou shall not steal. Yan. Bugtakan da John sa mga opisina ning gobyerno buda pribado ning so marka gayod o kung anong pwedeng isabit dyan na pagirumdom, thou shall not steal. Ang problema kaan, takun bugtakan man dyan, sabitan mo kaan, pati yan na marakatabi, basunan. Basunan. Tanang, kita bagang Pilipinas, ang kainot-inoti sa tuyang, ini man paanong mga, kunyan ha, pasintabi sa may mga lahing Kastila, digdi sa sato sa nagdadangog. Oy, good morning palantabi. Maray na aga kay Madam Bet Costa. Madam Bet, long time no si tabi Madam Bet na Costa. Madam Bet, and syempre yung amigo ta. Yugun mo anjon, si Kagawad Bong Logronyo, kang 33 paint. Guna, nag-text man no. Maray ka ini, maglaog man sa politika. Sabi ni Kagawad Bong Logronyo kan 33 paints. Yan. Si Mariel Ginelo, nakikinig, taga Ginubatan, ray na agatabi sa imo.
Pasintabi sa kwan sa mga ano ini, mga amigo tang igoning lahing Kastila. Iyan baga pa anong mga Kastila. Kaya araw kita kaini Puerto de los Ubos na Pilipinas na mahilig kita manghabas. Pera de los Ubos ta. Ang nagbansag man sa nasa satuya, mga Kastila, kan maglanding digdi, ini sarong unwritten and dark portion kan history kan Republika kan Pilipinas na dai sinurat. Na research ta sa namay na kunyang kitang mga resource persons na igoning hararom na pagkaaram sa istorya kan Pilipinas. Kaya nga kita naging arog kainin na arabasan digdi, arabasan duman, arabasan sa gobyerno. Nagpuon nga ang kam panahon ng Kastila. Nataman nga niya ko. Naglanding baga nga ka ito digdi si kunyan. Si Magellan. Si saingan ito so nagkanta yun kang Philippines has the great history according to our geography. Yogon. Patingan iso teknisyan ko dahil na nagre-react sa ko. Mamundo na talaga ini. Solo na kita. Si Yoyoy Villami baya ito. Yan. Paglandig-dig din ni Magellan, nagralabukan baga, hinakbas so mga helmet kan mga soldados na kunya na mga Kastila, hinarabas. Inarabas kan mga Pinoy. Inarabas so mga helmet, buda so mga best bagang mga bakal ta, pinakilo. Kasi mga kalaban nila, so mga grupo ni Magellan kay ito, kalaban mga Pinoy, pinakilo so mga best, buda so helmet. Kaya inapod kita, Islas de las Ladrones. Mga bas. Engineer Mayor, maray naga tabi. Tapusod mo sa kanta. Lako. Tapuson tada so kanta. Kaya so itong so mga armadas bagakan Kastila nagralaban so mga Pinoy buda Kastila kay ito. Magellan buda sila Lapu-Lapu. Inarabaso so mga betang mga kalo baga kay ito kan mga Kastila na soldados. Mga kunyan, mga metal, mga makintabon pati. May kalo sindang so may sudoy-sudoy na mapanas. Yan. Pagkatapos igo sindang mga suulog na kungon yan may Kevlar na itong sukalo, Kevlar. Iyon na itong Kevlar na kan mga panahon. Yan na Kevlar bagagari, bulletproof yan. Saro yan sa mga component kan ining bulletproof vest. Buda yan nakalo na napigusulogon yan kan modernong mga pulis. Buda soldados, Kevlar. Yan. Yan bagang bulletproof na gagamit kan mga soldados ngunyan, budakan mga pulis na isisuulog sa lawas. Igwaan ning component na Kevlar yata. Buda so kunyan so kalo. Kay itong mga panahon, iyunan ang Kevlar pang bulletproof. Mga metal niya sa katamahal baga ang kilo kan metal. Pinakilo ito, narabas kan mga Pinoy. Kaya binansagan kita kan mga Kastila, Islas de las Ladrones. Kaya ngunyan, sige nga basan. Di, yatabi ha, o yan na ang kuhan, o yan ang Sunanggana. Salamat digdi kay 0963 ha, yung 0485 ang kunyan ang last digits. Uy, may nagkuhan. May kumandigdi. Negative effect da akan suspension kan kuwari. Iyo tabi man narumduman ko. Yan. Kung ano ang mga inputs ka iyan. Kung sira mo ng panira ni Pading Noel na manalo.
okra, tapos itong kunyan, buyod. Isus Mario. Pwede na yan, kumpadreng Noel. Very healthy and very delicious ang sa imong pangutuhan. Okra na may itong buyod baga, darakulaon, sugpo. Yan. Ang sinigang na may okra. Maray na aga tabi, kumpadreng Noel Manalo. Yan. Kongreso de las Ladrones. So amigo ko, dahil ko unambitanan sa imong pangaran. Kongresos de las Ladrones. Yan, tabi. Maray na aga tabi sa imo ha. Sa amigo ta. O si kunyan. Si Pading Noel, ano ni? Oh, may voice message si Pading Noel. Ano yung voice? Voice message mo ining 2 segundos na dahil man na bilog. Ang main course na kan kunyan, kan panira. Ini-entry sa napalan. Adi, kumpadring Noel, ining pigluluto mo, entry pa sana, kumbaga so pa sa kalye, ang main course, lusartan. Tan sayang kunyan, sugpo, uyogon moan. Tabi, sugpo, buda, kuan, masira mo. Malumlum, nagtatagiti sa kamsur. Happy listening sa mga trending 55462. Ulokon siya duman niya ko. An sabi kan naghapot itong ining nagtest kung ano nga ang pagkakaiba kan insertion Buddha kung ano pa ito niya ko. Dilin siya ang commonality kan dahil pagkakaiba. Bueno, ining manungol sa kwan na tamang-tama last week bago Ibalong Festival nakahuron ta si Konsehal Alan Ranyola kan City Government of Legazpi, isang gunian pang lungsod na ididiretso niya inquiry in aid of legislation manungod digdi sa estado kan quarry, but it will be within district territorial jurisdiction sa naman kan Legazpi. Patapuson tango na ngayon yung kasiributan kan Ibalong Festival ta si Kagawad Alan Ranyola baga saro siya sa mga halangkaon opisyal kan siyudad ni Legazpi na nagpadalagan kaya na Ibalong Festival. Now before that nagluwas na sa iyang plano baga na basta ipapadagos niya ini. That's yaon niya sa data bank ta sa tuyang kunyan. So, interview ta sa tingog kan banwaan kay Councilor Alan Ranyola. Tadakul kay ito nagpapara harapot before pa Ibalong Festival. Ano nga piyo ang plano? Bago pa Ibalong Festival baga, nagbutwa na informasyon na magakaigwaning inquiry in aid of legislation yung sanggunian panglunsod manungod sa estado na yan kan operations presyo asin supply kan quarry digdi sa siyudad ni Legazpi. Now, pagkatapos kayan, a week or so, nagpaluwas maning suspension sa laog ni nagkaperang bulan. Don't get me on the numbers, mga 2 o 3 bulan kayo dito. Basta suspendido sa laog ni nagkaperang bulan, nagpaluwas ning orden ang gobernador, suspendido ngayang una, ta nagkakaigwa na ning over-extraction o over-quarrying. Okay. Siguro Nobyembre na ito mabultada, basta nagkaperang bulan sa nayan. Di, may nagharapot naman. Ano na nga piyo mangyayari duman sa pinagasabing inquiry o in aid of legislation kung ma-affectaran nga ito kay itong suspension
ni Gobernador Rosal kan operations kan quarry for a while. Dakol talaga bako sa karaw dakol. Kaya hininguha kong maapudan si Councilor Alan Ranyola, and it was interviewed, na interview ta, and yaon dyan po sa databank, inda ko nagkagiribuan pa inining follow-up na bareta, ididiretso ni Kagawad Alan Ranyola ang inquiry in aid of legislation kan estados nan kan quarry operations, at least digdi po sa territorial and political jurisdiction kan Legazpi. Patapuson ta sa nangayapiyo ining ibalong festival ta, pagkatapos ngay magbutuang informasyon na ito, gulpi pa ngaya, so nagpapaabot man sa kuning informasyon as nagahagad na talagang maesplikar iyan kung ano ang estado. O di ipapadagos po yan tabi ano. Now, during the course of the interview, nahapot si Councilor Alan Ranyola. Nya ko ano ang downside kaiyan, buda ano ang kumbaga karahayan man. Yung downside o yung negative effect and yung positive effect. Ang sabi ni Kagawad Alan Ranyola, we'll see ngaya, pero for sure igwa iyanin mga downside and igwa ning mga marayman na efekto. Now, uni po tabi, with the suspension kang kunyan, kang ining quarry operation sa laog ng nagkaperang bulan, pinag-qualify man baga ito kan Kapitolyo ni Governor Rosal. Ngaya, papaubuson sana in kunyan ha, in context, arog ka ining logic na pinaggasususog ninda. Papaubuson so stockpile na yaon dyan basta sana dai mag-akad o mag-quarry nin bago taygwa na daanin over extraction. So gustong sabihon tabi, kung igwa kitang nahihiling dyan na mga nagadaralagan na truck pano nin quarry materials halik dyan sa taludtudkan bulkan mayon, we will presume na yan so stockpile na pipaubos na sana. But the downside of it na pinaghihiling kan iba, may posibilidad na with the suspension, inda ko sa natabi nga ni kung igawang mga paraan tabay dyan sa satuya na nakakasubaybay man kan estado kan na ini kan pagsuspender kan quarry operations. The possible downside would be tibaad kung igwa nin magsamantala along the way na magpalangkaw kang presyo kan quarry materials bye-bye graba gibuho na rason suspendido baga ngaya so operasyon, so quarry operation using the current stockpile na sa indang nakuha dyan sa kunyan sa ano inio sa indang mga quarry sites. That's one. Now, pero day pa man kitang nababaritaan, sana daining magkunyan, daining magmanipular ano. Another downside is dakul ngunyan tabi na mga trabahador man na naglalaom kan sa indang pagbuhay-buhay sa pagkwari. Pirang mga concessionaires iyan digdi sa Albay. Na tinauan ni na frankisa kumbaga pribilehiyo kang Kapitolyo Provincial budakan DNR na makapagkwari. Pirang mga operators iyan, quarry operators, legitimate quarry concessionaires. Pirang mga tauhan ninda. So driver, so pahinante. Buda so iba pang mga manpower pool ninda dyan yun. Piraan magugutom nun yan tabi na mga yaon dyan sa industriya kan pagkakwari. Bako? Although, kung dakul-dakul dyan sa stockpile mo, medyo hurahalawig na makakasustener. Ang problema, kung so nagkwari na dai naka-stock ning dakol before the suspension kan Kapitolyo, dai nga ni gayud matagalan iyan,
2 semana ubos. Pagkatapos kayan, nga natabi sa mga yaon dyan na mga empleados kan kware concessionaires. Igwa man ang nagtatrabaho sa opisina, siyempre, igwa ning sa opisina yung clerical works, igwa yan. Igwa yan siyempre, driver, pahinante, so sa indang mga laborer, tabi. And all the ancillary physical services na kaipuhan ng sa quarry. Kung maubos na sa stockpile mo, mantang day pa natatapos so kunyan, so suspension, paano natabi? Nga. Yan ang downside. Tabi Now, kung ibalik ta duman sa kunyan, sa pinagasabing over-extraction, and ikonektar ta duman sa inquiry in aid of legislation ni Councilor Alan Ranyola, saro sa mga nag-trigger kan inquiry in aid of legislation na yan is inipo diyon. Halangkaw na presyo kada metro kubiko nin quarry material digdi sa Legazpi. Sabi ni Kagawad Alan Ranyola, paano tangaya ma-reconcile nayaon digdi sa satuyaan source halos unlimited nga ni diyan sa pamitisan kan bulkan mayon, ang pagminabaha nga ni rirasay pabagayan, grabing mga metriko tonelada yan na quarry materials na rirasay. Nata tamahal ang presyo kan bye-bye and other quarry materials despite the fact na yaon digdi sa satuyang source. Iyan ang saro sa mga question pa na gustong i-dive kan inquiry in aid of legislation na yan, dyan po sa sangguni ang panglunsod. Tama mabagad yun applying the law of supply and demand. Kung igwa nindakol na supply, barato ang presyo. And hilingon nindo, ikonektar nindo sa sabi ni Gobernador Noel Rosal, saro sa mga rason na pinagsuspender para mientras so kunyan so quarry operations, igwa daaning over-extraction. Gustong sabihin, pag over-extraction, gulpi, so stock niya to dyan ng quarry materials. So pag gulpi ang supply, baba naturalmente ang presyo kayan. Kung ito ang day pa nasimbagan mo yan, taday pa man nga nangyayari, so inquiry in aid of legislation, dyan na sangguni ang panglunsod. How come? Ngayon, naarog ka yan. Na nagmamahal, at least digdi sa Legazpi. Sa nagti-trigger ang pagpuon kang paglangkaw kang presyo ka yan. That's the downside na mga gustong maliwanagan mo yan. Takon baga igwaning over-extraction, di gustong sabihin, gulpi ang supply dyan. Tas suminobra na, duman sa dapat na kuwaon na volume sa naman ng quarry materials, so nagkakaper ang mga concessionaires dyan. Ang saro pa nga ni problema kayo ni, how about itong susabyusan man sana? Ang pagkwari, nagkakwari sana talaga siya duman, nag-akad sana duman sa designadong territorial limits kung saan ka sana maakad. How about itong nagkakwari ning tama sa naman subulyum kan sa iyang pigkukua? Kaya nga ni siguro dito sa iyang stockpile dyan na nakatambak mo yan, na dai matagalan, sundo na matapos itong suspension kan operations kan quarry as per ordered for by the governor. No, pag naubos na ito, paano na? Gutuman so sa iyang mga kunyan, mga trabahantes. Iyan tabi sitwasyon kaan. Dakul pag mga day day masisimbagan mahiling niya to kung ano po ang kunyan. Kung paano ang pag-reconcile ka ayan tabi ay dakul kayang downside kay ni. Siyempre, pagsaro pa, it is a valid concern. Naturalmente, ma-decline so remisa dyan sa Kapitolyo, sa Kabankan Kapitolyo, tabi ini so opisyal na remisa tabi, John. So opisyal na malaog sa Kabankan Kapitolyo. Tasuspendido halimbawa, naubos na so stockpile dyan, dahil pa natatapos sa suspension, in effect pa,
naturalmente ning malaog dyan sa Kapitolyo. Plus, kung igwa man ning nagdidilensya, outside of the legal fees, kung igwa ning nangungutong, dahil man itong dilensya siyempre. Paano man? Now, paano halimbawa man? Sunagwa pa trabaho. Buhos, pag nagabuhos magatabi, dapat iyan duro-diretso, yan ang mga slab, buda mga biga, yan na beams, poste, bakong iyo kumpadring Noel Manalo, dapat ang pagbuhos ka, duro-diretso. Tanganing structurally, masarig an kunyan, ang pagka-construct. Dapat diretso ang pagbuhos ka. Paano kung mabitin? Sain mako akang kunyan. Kan ining so pang diretso kang pambuhos kan mako kita sa ibang lugar. And the downside of which is siyempre mahal ang kaompresyo kung mabakal kita duman na sa luwas kan albay. Bako, yan ang mga inda ko sa natabi kung napapag-adala na yan. Halimbawa, ipamugtak ta nag-income an Kapitolyo ning so much so million per month tabi ano. Kung paano yan, sain mo yan tabi, kukuuton na naman para magamit sa iba pang mga social services program, kung sain man tabing pwedeng gamiton kang Kapitolyo, so medyo mawawarang income for a while, por sobre kan suspension na yan, na in effect pa kunyan tabi sa kunyan sa probinsya ng Albay, kan quarry operations. Good, kung igwaning dakol na stockpile dyan, na isupi pa ubos. Good, pero kung day, paano na yan tabi, nako, so dakol yan tabi na mga kwan, downside ka na mga dapat konsideraron. Sabi sa ko pa di kahapon, kaya grabe so traffic dyan sa Ampangkan, Santa Ines, nagkaigong bankran, tadakulon sunadamay, pagpasiguro. Tabi, Papa Pio, baka di ako manalo, ako ang pang dalawang matawag, ang 154 mo yan, Papa Pio, yan nito. 154, basta igwa na kitang nanggana, ining si 485, iyo po inin padarhan taning 50 pesos manaloda. At least piraman ini 11 man, so nag-text sa tuya ngunyan yun, maray-rahay na ini tabi. Igwa man kitang onseng listener na naakomodar man digdi tabi sa programang Tingog Kan Banwaan. Day kita na mo problema kay ning magkabaras ini gabusta 11 man sa nasinda. Oras Pilipinas, diskarte taod na naman. Alas 9:38. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na!
Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ilang bagyo man ang dumaan, malawakang pagbabaha at pagguho ng lupa at sa gitna ng kaliwat kanang kontrobersya, nanatili tayong matatag para sa bayan. Salamat po Ina sa inyong patuloy na paggabay at walang hanggang pagmamahal. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pinu Garbin Jr., Executive Director, Attorney Raul Angelo Gil Bungalon, at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Bakit ang sarap
sarap mag-shot ng Red Horse Super. Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May naghinanakit. Anday ko masabutan ining saro na ini. Papa Pio, sabi mo ka ito, 8. Tapos ako sana nauna. Kaya lang nagpara-urag-urag sipi ko, kaya pangga-2 ako. Pero di man pala ako pangga-2. Di bali na ako makinig. Sabi ko baga 8. So ikaw 8 ining si 963. Di tawan ta ka maning load tabing 50 man ining si 154. Ano tabi ining konyan mo ining tagama nito ining 756 ano ini tabi? Ano ini Globe or Smart o ano? Ining si 154 tabi. Yan, isurat ko na ining number mo. 61. Sige, tawan ta ka maning 50 load. Pero taud-taud na tabi ha. Pagbaret agad na alas 10, say mabaret ang alas 10 ta. Gari solo flight kita bagangon yan digdi sa programa na. Yan. Igo ning recorded yan tabi alas 10. Sige. Yan. Taud-taud ha. Ining 154 to 154 tabi, halat-halaton mo lang yung load. Taud-taud ha. Pag alas 10 niya to na kuan na bareta tamababa kita diyan. Tabi yan. Igo nag-text digdikon talagang nagmuda si Congressman Pido Garbin. Opo. Nagmuda talaga si Congressman Pido Garbin Jr. Ini man si Manuel man na ini man na. Ako man, TNT, aram mo na ang number ko. Man akong number mo, Manuel. Shh! Mani! Maning ini, Sa messenger man sana ba kita nag-apudan? Naghagad na baga ito ning dispensa with all humility, tabi, and with all humility, tabi. Naghagad ning dispensa, basahon ta so pahayag ni Congressman Pido Garbin Jr. Uni po, tadubad baga sa social media, pig-interview siya duman sa One Balita, si Cheryl Cosim yata ito Now, bako man na duman sa interview proper nangyari so pagbuda, kundi parang tapos na yata ito, and basta may incident, araw kay ni. Sabi ni Congressman Pido Garbin Jr., pasensya na, tao lang po. I sincerely apologize for the curse word that was caught right after my live interview on One Balita. Yun. Yan. Pagkatapos na pala nito kan interview, duman sa One Balita, naghagad ning patawad dispensa ang kongresista. Talagang nagmuda. Pagkatapos na kan interview, tabi? At that time, babasahon ko tabi ha, at that time, I was walking while doing the interview. Umantang nag-interview siya, pig-interview, naglalakaw. Di nag-interview, naglalakaw. As I hung up, I tripped and almost dropped my phone. Kanso patapos na di, makuha na baga, gari na kunyan na itong anong apod ka na tikbalo tapilok o kung yan, and mabubuta sana sa cellphone, kaya sabi digdi the stumble startled, binakig-kig siya, so na kunyang baga stumble itong sugari matutumba tapilok nga
And in that unguarded moment, I blurted, yun na, dumana, I blurted out a curse word, something I usually say in private and never intended for the public to hear. Piga ako niya yun. Pur dahil nga, ipig-explicar niya, araw kayo niso nangyayari. Mantang pigi-interview nga ako, di siyempre kaput-kaput sa cellphone, naglalakaw, kung sa inso piga-asikaso, pagkatapos kan interview, siyempre mahang up na baga, nasa proseso na kanso pagpildit kan cellphone duban baga sa pula, na igwaning retrato kan auditibo kan telepono, o siyempre mahiling ka duman, yun ito na, garin nga pod ka na, natapilok na, so, nagari nasa lapid na kung matutumba, mas mabubutasan si po, yun na ito na, nakamuda ngaya ako na, something, na day niya pigigibo, na tuyong madangog kan publiko. Yan nga, piga sa abig sa in private, kung mga pigtutuyong nakaon sa cellphone, madangog na budahon, never in relation man duman sa interview, so pagmuda. Bako, something, sabi ni Congressman Pido, something I usually say in private and never intended for the public to hear. Daiti yung madangog kan publiko. Igwa nga ni bagang Presidente si Digong nagmumuda, uyan pa sa kunyan sa pulpito o sa entablado. Bako, sabi man ni Congressman Pido, I understand that as a public servant, I must always be mindful of my words. Nasasabutan ko ngaya, bilang sarong serbiente publiko, kay puhan pag-ingatan ang pagkunyanin mga taramon. Even in unexpected situation, maski nga ito bagang day mo piglalauman ng mga sitwasyones na mabibigla ka. Moving forward, I will take greater care to avoid similar incidents. Ngaya, moving on, mag-iingat na ngaya, tanganing dain naman mangyari ang siring na bagay. Sabi pa digdi, once again, I apologize to the viewers and to anyone who may have been offended. Ara mo tabi ini, pipick upon ini because Congressman Pido Garbin Jr. is a political figure and aram kang kagabsana gulpi ang makapitalize ka ini to infute and malign negative image to the congressman. Lalong-lalo na itong mga nasa ibong man na pagtubod politikal. Kaya araw ka nang mangyari. No matter how explicar na gibuhong ka ini, dahil na yan. They will pound on it to heavens. Yan na, kunya na yan na incidenting yan. Na dahil man nga ni baga tituyo, susog duman kay kunyan, kay Congressman Pido Garbin Jr. Tabi po. So yan ang manungog kaan sa kwan. Pangyaring bako man duman sa interview mismo naka-on pa sa phone tapos na mahang up na nga ni naglalakaw si buto kon parang mati-trip off siya, ma-trip down niya tao ko na natapilok yata o nasa lapid subitis mabibiliwa na cellphone putang ngaya di araw ka it was never the intention to blurt it out publicly. Takong mamuda talaga duman miso sa interview mamuda siya. Bako man na dumana sa interview proper baga tapos na bat sabi tanang to the political adversaries, they will pound on it through high heavens, tabi. Iyan ang gigibuhon ninda. Yan po sumasunod manungod yan sa kwan sa kay Congressman Pido Garbin Jr. naan. Now, igwa pa, ano man nga masasabi mo duman sa pagkonektar kay Congressman Saldico duman sa pinirmahan na pahayag kan nag-agom na Diskaya, si Sara Diskaya, buda si Curly Diskaya. Ngunyan baga arog ka ini, not unless po
naigwaning direct evidence na malink kita po sabi ta nga ni digdi ever since nagbutwa ining mga problemang ini mga isyong ini sa flood control nagmamasid sa namang kita tigaadalan niya to at mga impormasyon nagluwas magi kita tabing attentive magi kitang very analytical ka ini tabi tanganing an sa tuyang pag kukunya ning desisyon ning konklusyon maging tama and kita mamugtak sa alanganin na sitwasyon po yan ngunyan may simbag man kainibaga si Congressman Saldico abe ta pinag-insinuar baga kung adala nindo ha so taramon duman kan mga diskaya sa saindang kuan sa saindang kunyan sa saindang pinirmahan na salaysay may kunyan sana igwaman ngaya itong sumanga nangungutong sa inda na persona pigtataram na igong ngayanin 25% ngayon mapapasiring kay Congressman Saldico bilang chairman kan Committee on Appropriations. Ito po taramon kang personang ito. Dahil pa maning direct link or evidence na tigbubutwa ngon yan tabi sumanga diskaya linking kay Congressman Saldico. O iyon i-aplikar ta naman sa tuyang pagiging attentive narumduman nido ka nakalis na aldaw baga sabi ta bago kita magdesisyon bago kita magkonklusyon sa mga nangyari yan sa hearing sa Senado adalan ta ang sinabi duman ka mga diskaya sunang ngutong sa inda ali duman sa mga proyektong tig-implementar ninda either ghost of substandard igwa dapat danin mapasiring man kay Saldico. Ito sutaramon kang kahurong ninda without any evidence pa man tabi na nagbubutwa ngon yan. Kaya ang sabi man ni Congressman Saldico digdi sa sayang statement babasahon taman I vehemently deny all the baseless and irresponsible accusations made against me during the Senate hearing held today. But sabihon kasuhapon, these unsubstantiated claims, yan. Gusto sabihin, unsubstantiated. Daiman po, napapatunayan pa, daiman ng ebidensya pa, tabi, which attempt to implicate me are not only hearsay, but are also politically motivated, designed to mislead the public and deflect accountability. Yan. Gabus kumbaga it won't hold water kung sa korte itong tinarama ito kan mga diskaya not unless na igwanin ebidensya na talagang mapahiling kan sa indang akusasyon magkakaigwaaning great weight sa korte. Tadyan sa korte, ang pinagkukonsiderar dyan, rules on evidence. Bako pong rule on public opinion. Ngunyan, so nangyari kasuhapon, pag taram na ito kan mga diskayas, conclude na naman sa mga taon. Bako ngayon nahiling nito, nagdilinsya na naman niya sa Saldico. Iyon na naman ang konklusyon. But if we will look into the matter deeply using yung available legal parameters tabi it won't hold water pa unsubstantiated pa tabi as of now kaya sabi baga ni Congressman Saldico these unsubstantiated claims which attempt to implicate me are not only hearsay but also politically motivated designed to mislead the public and deflect accountability. Tanganing malisngi ngaya so responsibilidad duman sa mga totoong may kagibuhan kan mga kalukuhan na iyan ngaya. The 2025 GAA iya so budget na duman halos kinuha so mga proyektong ining in question sa Senado buda sa House of Representatives 2025 diyan hinurugot so mga budget buda sa iba pang mga taon earlier. The 2025 GAA was certified and approved
by both houses of Congress and signed by the President. Permado ngay ayan, so 2025 budget, ining budget na pinagagamit ko niyan kang gobyerno. As mentioned during the Senate hearing, the President even vetoed some provisions and withheld the release of funds for projects. Igo ngayang hinarali nga ni dumangay so Presidente sa budget na ito para sa mga project na dai na implementar nga ni tayo nali so budget mismo kang Presidente. However, the validity of the 2025 GAA is currently the subject of a case before the Supreme Court and the Ombudsman. Kaya lang ngaya, ining budget na pinagagamit ngunyan kan gobyerno, ining 2025 budget, nasa kaso ini sa Korte Suprema buda sa Ombudsman. For this reason, I am unable to comment on the matter to the public but reserve my right to comment on this matter if and when required by the courts where the matter is pending. So nag-iingat man, tayo nga ni nasa kaso, di nga kita pwedeng makapag-diskutir sa intricacies kan budget na ayan, tanasak ombudsman ngaya ang kaso kaayan, buda sa Korte Suprema. Bagaman ngaya makapaliwanag ako kaan, kung igwaning order, hali po sa appropriate court. Yan. No, so yan man tabi ang payag kaan ni Congressman Saldico. Tabi ha. It's getting interesting tabi. Don't get me wrong, ang pinag-itatawan tadig dining doon is we should be very analytical and sabi na nga ni Ibaga, mag-considerar bako kitang sumakonclude tulos na hiling ta sa live coverage so mga pahayag, ma-conclude na tulos kita ning kung ano pa man na konklusyon without taking in consideration ang pag-adal kung ano ang mga nasa likod kan kunya naan kan mga nangyayaring iyan tabi. Sabi digdi nga ni igwa man ni sarong nagpaluwas ning informasyon. Ili Saldico, ako Bicol Appropriations Chair, in office siya since 2022. Yan, he did play a central role in budget deliberation. Naturalmente ta siya sa budget appropriations chair ka ito kan 2022, siyan manginginutan kaan talaga sa pagdeliberar. Now, but the Discayas claims against him rest only on insinuations that his name was invoked during alleged negotiations. So mga klamar nga ito kan mga Diskaya, founded sa nangaya on insinuations. There is no direct evidence of him receiving money from Diskaya firms. Yan. Given his known family businesses in construction, the attempt to link him broadly to all flood projects looks more like a political narrative than a substantiated case. Parang political narrative sa nangaya iyan. Anong gustong sabihin kang political narrative? Mga bagay-bagay, mga pangyayari, mga insinuasyon, mga pigtataram na may relasyon po sa ikararahay o ikararaot kan sarong politiko. Yan, political narrative nga ni without any substantiated case. Dainin, pundasyon talaga. Puro sa na political narrative. Without contract records or credible documentation tying him to the Diskaya companies, the accusation remains speculative. Yan. O yan po tabi ha, ang mga maiinit na naman na istorya niyan. Tanadangog tana. Nadangog tana so claims kan mga Diskayas. Ngunya nanipigluluwas taman so sa ibong manalado. Sabi, no di parte na nadangog tana so kaibong linuwas tana. Iluwas taman so sa ibong tabi. Pero dahil po kita nagko-conclude kung ano ang sabi tadigdi pag-adalan ni Marhay, and the present situation is puro sa naman tabi yan, insinuations pa sana, day panin substantiated case, day pa manin kaso na kung ano pa man na isangat, fortifying, iyan namang nagluluwas na napahayag po dyan sa Senado. And itong so, pagmuda naman tabi, inako man baga ni Congressman Pido Garbin Jr.
Bako man ngayon ito talagang intended for the public to hear, pero yung nga nito na parang blurted out of the situation, natapos na nga ni sa interview. Ano? Mabarita mo na kita ng alas 10 tabi, mabalita ang programa. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Plano ngunyan kang Pilipinas na makaabot ang produktong agrikultura sa Taiwan. Sigun sa Department of Agriculture, ini matapos ang matrayumpo na pagpartisipar kang nasyon sa Taiwan Smart Agri-Week 2025. Sa nasabing programa, nahiling kang DA ang dakulang potensyal para duman madara ang mga fishery as in agricultural products kang Pilipinas. Sinabi naman ni DA Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara na ang nasabing lakdang pabor sa pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maparambong ang agrikultura as in mamidbidan ini sa ibang nasyon. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa.
Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diretso kita kan programa, digdi po sa Tingog Kanbanwaan. Ay mga istorya pa kita sa luwas. Si Pading Jomar Biena sa linyaman. Aramunta daw an sa ayang darang informasyon. Jomar Bien on the spot report. Pading Jomar, maray na aga. Please go ahead, man. Salamat, Paripio. Good morning sa mga parantabay. Nasa sangguniang pangalungsod kang tabako ako. Pagkapuda mo sa ako, nagagad mo na akong dispensa duman sa laog. Nagluwas mo na ako. Pinayaan ko na, sabi ko kay Margaret Britton, pasensya na una niya ako. Paano kayo nipiga po na ako. Ma-on air. Ma-report ako. Wala ka na una niya ako diyan sa laog. Okay lang nga sir. Halaton na ka. Pagbalik mo. Bisita mo niyan. Bisita mo.
Si alkalde, grabe ang pagdangog. Yan training sinda primero so lakaw, so gabo, so poise, so posture, pati ang pagtaram nila buda so pagsimbag sa mga question and answer. Igaw na yung mga nakakahuna dyan na pinagtuturo. Yan ang mga kanya na dyan, mga nag-attender sa inda. Anong apod kan? So mga coaches maninda, ano? Yeah. Mga question and answer. Ito, hubinali duman ining si Breton sa sistema ito. Ang tip niya, primero, magdangog intindihon suhapot. Ikadua, ito sa kahaputan na ito. Correct. Yan. This ang simbag na manos kaan sa ngimot mo, totoo yan nahali duman mismo sa sitwasyon na ito. Kaya tama yan. Linda. Nakapot mo kunta naman na loko-loko ka. Tema, ano, actually, seryoso. Loko-loko ka. Bago pa pala nito. 29. na yung budo man na kung sa'yo nangyari na nandain, no? Ipon talaga. Number 1 na namin pa dito, number 1 song. Ang pigano tamang galamin mo, tamang pilihan. Ay sa kulang pong programa na tamuya kung tawa na talaga priority. Manong mo po sa'yo, ang edukasyon. At
as in po sa mga benepisyo nila po dito sa mga senior citizens. As in, gamos na programa na para sa muya, para sa gamos sa mga department, sa sanggunian, na pamamayo po na Vice Ko na dapat matawanan kimaray ng mga program, lalo-lalo ng pundo kang sa tuya pong mga komunidad. Sa 29 tabi na identified na mga priorities kang LGU, sufficiente daw po ang pundo kang LGU para sa 2026. Yan po na bababa po ang budget kabitan. And then, kita kaya ng mga outside source na pwede kang hagagin mo po. Siyempre sa kantabangan man na iba-ibang mga agency national and siguro pwede ka man mahagagan ang sa tuya po si Congresswoman Crisel Lerman. Yan. Si May Nakasabay si Alcalde Ray Bragais, Cantabaco City. Joe Marquez on the spot report. Di yan tabi manungod sa mga istorya man yan sa tuya sa palibot and itong susatuyang pagdiskutir man kan mga pangyari duman sa Senate hearing kasuhapon. Ani ba kaya ma-interpreter ka na may pigdidepensahan kita? We understand na araw ka na magiging interpretasyon kan iba. Pero hilingon nindo, take a closer look tabi ha. Anong pigdataramta? Ang pigdataramta digdi, istudyaranta su sitwasyon, buda su mga pangyayari. Ang itinarampasan na dumanbakan mga diskaya, igwa po ni nagasabi na kaipuhan nga magtao ko mong 25% tanga ni makaabot man nga duman kisaldi ko. Ito insofar as that person is concerned. Now, if you will take a closer look, daiman baga ning direct link pa o itinaramdaman kan mga diskaya na sinda mismo so nagtao kisaldi ko. Daiman baga. Is that totoo ba ko? Totoo baga, day pa maning tinaramdaman basta antara mo nanda, igwanin nagkakahuron sa inda na itataon 25% sa nagkakapirang mga persona. So it won't hold water pa sa ngunyan. Kung sa korte, it won't hold water. Pero, kung sa public opinion, rimati na iyan. Totoo ba ko? Yan, iumasanan. Kaya baga, kung nag-conclude ka na, para sa imo, tapos ng kaso. Anything you say, for or against, sa sain man na partido, it won't matter na. Nagdesisyon ka na, basado duman mismo, sa nadangog mo. Pero, kung ang pagdesisyon mo, bako sa naduman sa nadangog mo na sa nahiling mo sa kunyan, sa Senado, if you will dig deeper, pwedeng mabago paan sa imong konklusyon na iyan tabi. Pero kung igwa ka ning pigkukunyan, igwa ka ning bago pa ang nangyari ining hearing na bago pa nangyari itong pinagtaramkan mga diskaya kasuhapon sa Senate hearing, igwa ka na ning dating konklusyon. Na ang mga taong ini korupto, ang mga taong ito korupto, ang mga taong ini nagresibi, pag nadangog mo, so gusto mong madangog, in support duman sa konklusyon mo, mataram ka, tama. Yan. Pero kung magiging kang neutral, yaon ang posibilidad na mamimisinterpretar ka na igwa ka ning pinagsusurog. Anda inaintindihan kan iba na sa pagiging pagkuan mo kan pag-apresar mo kan issue, na sa imong bubuting kayo ning hurahararom iyan, igo ning mga madidispaboran dyan, igo ning mapapaboran. So mga nadidispaboran, mataram, bias ka. So mga napapaboran, okay ka. Yan ang danger dyan tabi. Salamat po kan sa inyong paghinanyog. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay.